الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1441. Sinon xa 31 lenki, a 29. Ke sine dimanche lagare ɲani ke. Miladiya 2010. Sinon xa 12 lenki, a mani me a karago. Suratu Nisa, aya 34. Tunkante, الرجال, yugunŋa, قوامون, kunni sikkana ɲaŋuya, sikkana xoruniya, على النساء, yaxarun kamma. بما, ti hon sababunŋa, فضل الله بعضهم, Alla ga di gonun pasaŋontaxu, على بعض, i gonun kamma. Ma ken mawsula. A ga na ɲa masdariya, بما فضل الله بعضهم على بعض, ti Alla fasaŋontaxunŋa i gonunŋa i gonu kamma. وبما, a do ti hon sababunŋa, أنفقوا, i gu ku ga da ken nafaxa, من أموالهم, gelli naburunŋa. Keni mawsula. Amma masdariya, وبما أنفقوا, a di nafaxanden sababun xa ga yi, من أموالهم, gelli naburunŋa. Idan hillo ho hana, wahbi, keni Alla kuye ɲa yi, hillandi kasbi, keni i menu golle ɲa yi. I wu ɲa sikkano ŋa yaxarun kamma, ti ku hilli ya yi. Alla ga da ko samantaxu be kini yugunŋa yaxarun kamma, hillandi a do yugunŋa dépasse be ɲaana. Amma yugonun da hami, yugunu sikkana ŋa yaxarun kamma maniya, katunde, a do warande, a do kayinde, a do woyibande, a do ken xawara, yugonun da hami ke. Ɲa ke ɲaani la katana kitten xoso. Ɲa ke ɲaani la kamben xosono, ɲa ke ɲaani la ma da haba kana, ɲa ke ɲaani la illumun teremena da. Ay gonun da hami kunda. Manan peti ke ya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala da yaxarun taxandi hillo. A ti فالصالحات, groupe hananŋa. Ay فالنساء الصالحات, walla فمنهن الصالحات, awa gelli yaxaru kudi, yaxaru ya yaxaru ku be ga ni yaxarin cirunŋa. A gelli yaxaru ya yaxaru ku noxondi, kunni yaxarin ciruɲe. Kan cure, i siro na Alla haqqen tanga, nan ciro ni kinanu xa haqqen tanga. Yaxare be nda Alla haqqen bana tanga, a ga mi i kina haqqen tanga, o na tama Alla haqqen tanga harsa. Warna ŋa Alla haqqen tanga, wa ŋa Alla ŋa kina haqqen tangana. Yaxaren tarno arjanna kina ga ma dunga dangana. Awa ŋa na kinen paqqen ɲa tanga, ŋa ma Alla haqqen tanga ga, xafu ŋa ma. Idan yaxare manna haqqun pilli su a tanga. Alla haqqe, وحق أزواجهن, a di kinanu xa haqqe. Bane wa yere ken pay zuwe na de. Idan, فالصالحات, Yaxaru, yaxaru kunni, kunni yaxarin curu ɲa yi. Qanitatun, tafsir nu hilli. Dumanu ani kun ŋa suro ke kamma. Hillande gumunte qanitatun, battana dumante dunke ani kun yaxarun ŋa, mana battano aniya. Hafizatun, tangandana yaxaru ani ku yaxaru ya. Lil ghaibi, ho muxunten danŋani. Ho muxunten ni kannan xaxa yere ammu ɲani. Ho ho gana konpen xibare ay sere ga nta wa baka ken ceda. Ken ni ho muxunten ɲi. A ɲa a jongini ta ken ɲimme di kinanaxa, walla a jongini ti konpen xibare ɲa, ken ni ho muxunten ɲi. Ku yaxaru ni tangandano ay ho muxunten danŋa. Yaxarun ni hillo ay. Hono a di kunti moxon konni. Amma hono ga di shakkaya laxadu xasana ɲen. Ho ho ga konpen da wa su bugandini sellanŋa. O ku kunna kunda, wuro ku kunni kunda, o na kunda. Kun yaxarun xanon. Sahe? Ku yaxarun pasonu hilli, annabi ɲimme ɲugano ke fare ɲani, alayhi salatu wassalam, Alla da warjaxa ku yaxarun pasonu ya. Alla ɲi ga da yaxarun pana kinayi shakkaya, yaxare be ga ni laxadu xasana ɲani, anta hi suturni. Amma hillandi, ken ɲa yaxarin cire, ken ɲa yaxarin cuturundanay. Ken ŋa na ɲimme toxo ɲani Ismailu alayhi salatu wassalam. Axa ba Ibrahim, a gari ken na ɲi Ismailun tanonŋa, hadiya sahan kendi. A da ya ken ɲa ɲi nonŋa, a taxana kamma o ga yere. Yaxaren ga di rakken la jantini hi tanani. Dulle, xota, tampiye, alhala bure, a da su laxani. Kona ho bure mun da ire men maxa. A ta dangani Ibrahim ni kenŋa, a ta ndara an kina xibari, tani konpen kumballa ken parawo. A gara da moxon kona dangani, a tin paba ni go xase kebe gari, an ke ɲan kumballa keke. A da wara. A halla da hotana yaxi, alayhi salatu wassalam, Ibrahim ray. A gari, a da ni Ismailun tano xadi. A da tirna xa ali halan na min naxa, kam moxo xa, a to wa xeeri dere. O wa jamudi. O biradon ni biradon po sireni. Tiyen ŋo maxa yere, jin ŋo maxa yere. A ta dangana gana ra, an na kuɲinden xara kamma, an na ti a ni konpen kumballa ken ŋa na ken cabatindi. A gara da tirna da moxon ka da tin paba ni go xase ke kumballa ke ken a ɲa tin nan tigiti. Idan, ke a di zamana bati nan to ko a tini seren da gi yakke wara. Makke a he. Amma yaxarun xoni ni ku hilliya. Wada wan cuturni an ŋa yi be an gundo an ta munda an bugu sellan. Ken mumini a gara kun ta mantenni. Amma hono gano ŋa, nasalullah al afiya. A ga wuyi noxondi i do sere ma me ŋari. A do sere hara be ga me ŋari, an ke ŋari jaxe ŋa ko san kallu. Ay jurumuna ma. Idan, yere Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kannun xa ga jaki yaxarin cuturun to. Yaxarin cuturun dano. Yaxarin cuturun danan ni kannan xa ga kebe ga giran kampen tangana, ga ni tangandana ɲi. An ga to hono da aya ke tafsiri na ɲi ran kampen tanganden bane. O na ti tunkanti ho muxunte ɲa. Ho gani ho muxunte a wa noxondi. Konpen xibare ŋa di, kinen ŋa ni halanu ŋa di, a ran kampen xa ga wa di. Yaxare go a di hara kine me kanna ye, i na hinu ɲugonu ya jondi. Warna wata wi konni. Yaxare go a di a kina kanna na har masala jondi, a wata baka sellamu. Idan kebe hakene ke, ke si tanganda na yaxare. Ke kama tigandi banen ta maxa ke aya noxondi yere. Har tigande, har a misqala zarra, an ta maxa yere. Yaxarin cuturun do kubenu ga muɲini nan kura kamma, ayan pay gara kuɲa tiga yere. Hafizatun, tangandana yaxaru ganiya, lil ghaibi, ho muxunten dangani, ay ma ghaba anin nas, Ho kebe ga mugu baka soron maxa. Bima, ma ke mawsula tafsihana ŋa, ti ho ŋa, hafiza Allahu, Alla ga da ken tanga. Mana tangana yaxaru a ni kun ŋa, ho muxunte nda ŋa ni, ho muxunte kebe Alla ga di ɲamari nanti na tanga. An ga na ti bima, ay billadhi, ti ho ŋa, hafiza Allahu, Alla ga da tanga, mana Alla ga di ɲamari nanti na ken tanga. Alla ga di ɲamari nanti na kebe tanga, tangandana yaxaru a ni kun ŋa ken dangani. Ari hadiya sahanten di soron po buren ni kannan xaxayi. I goro yaxare be, i ga kiɲeme wurondi, ille ŋa na kara, a ga daga na masala soron dangani. Sawani i go ɲa ga da masala, a ya ni gun po bure, yaxare a ga daga masala, a ya ni yaxarun po bure ŋa. Amma yaxarun ɲugono ga simmana, ken ni waso hiɲeyi. I ga daga na ku ndi ganda munnu, be sun xawa i moxon tuni, i ga daga na waso tiya. I kina i na maxa kundu a ga konta di kundu do kundu, ya akhi, ke ti waso hiya. Koy na ko i kine munde i na yaxun ɲere, ken konto ku kompendu kundu do kundu. An nan kompe ɲere, an ta sere tana kompendu, ko ti masala hiya. An kina ga munda, hajunu, hinu tana no, hubenu ga koy na an kina munda. Kunu gundonu ɲe, ku konnen ta gemmeya. Sahih? Tafsir hillandi, bima hafiza Allahu, ti Alla tanganden ŋa. Mana ho kebe Alla ga honnan ciraxu kun kamma, i na ho kebe tanga. Idan an na ti yere bima hafiza Allahu, an da ɲa masdariya, ti Alla tanganden ŋa. Amma an ga na ɲa bane ke ya, ti Alla tanganden ŋa. Idan yaxarin panon pay kene ke yi, groupe hanan pay kene ke yi, ya Rabbi, ar no yaxarun ɲa kuya. Yaxarin ciru ɲa ni, Allan kannano ɲa ni, wa hakaza, i wa ho muxunten xaxa, i wa ken tangana, i wa kinen gundon tangana, i wa kinen gundon cuturni. Groupe hillandi gelli yaxarun ŋa, wallati, tunkanti yaxaru kubenu, takhafuna, axa ga kanna. Mufassiruna ɲugonu ti, i ti kanne ta mana na axa ga tuyiniya. I ti xawfu ken kannan xaxa yere, al ilmu ken ni tuwaxu je, kunti yaxaru benu axa ga tuyi. Idan, yaxaru benu axa ga kanna, nushuzahunna, i koroyen ŋa. Annashzah, a ni kannan xaxa yi, annashzah, mana al ardu al murtafi'a, ŋuɲa wuruginte. Atarafu' wa takabbur, du xore dundaraxo, wati ke ɲa ra ŋa ni imra'atun nashiza, yaxarun koronte. Sahih. Idan tunkanti yaxaru benu axa ga kanna nushuzahunna, i koren ŋa, mana axa ga kanu nanti hay balla yigon ŋa walli bara yigon ŋa, ken biren ŋa yaxaren koren ni watti a yi, nxa Alla hay ga da saru sikki kone. An kanna koren ŋa maniya, nan xasa ɲa ndan ni gande li ta ta xuna wa hinjana sa ta gana dexinda ndi halle koy mangana tilli kiti an xijingu. Ta ko mance ɲuga hakene ke. Nan xasa gani ta xuna masala sa ta ngana ngara ɲa gendi ma illa kara. Ta ko mance ɲuga na hakene ke nan tan ta moxondi jinduro kille ngara. Nan xaso a ni masala nan dangana sa ta ngana hobe ka da na tinta ko. Ta ko mance hakene ke. Nan xaso a ga ni parne na duge mundanda na kompe munda waranda moxon be sasa cance. An ga tunu nanti jinduru killen ŋara. Tagumance a hakene ke nanti a do kore ŋa me. An ga to ku taxuna na wara ma gambono hakatin be. Anta walla ma gambono. An ga sobi nuxu be, an ga ra tu nuxu be tanni kusa sahare mundere ɲe. Saru sikki hay kene, insha Allah, an do sawaba ŋa maxa gemmu kundi. Allah ti yaxaru be no a ga kanni kore ŋa. Sar hana fa'iduhunna xa di waju. Makahe, xa di waju. Walakin waju nda ɲaana kammo. Ko ho ga ti xallen na kira Muhammad ti ga ti wa waju ta ti coma ka almami. Sallallahu alaihi wasallam. A ɲaana kammo. Ho hanan ni kanna ŋa. An ga ne wajundi nan ke ɲimmi hana an na ɲanga kanna Allah. Hillandi qudwa makahe. An ken na ni ɲaxo honga yaxare ndangani. An ke ngana tanga Allah bi ko ni yaxare nde yaxare ɲaxe nga an ke ni menta suguba salli. An ke la yaxare wajuna gana hanawa. Walla a ku ɲimme masalan kini maxance hendenɲe. An ke ladini yaxaren dan kanu alle, i kun xa sorondiraxen ŋa, i taro ŋa xa kun maxance henden bane a di. An ke la Allan konne konni ken da ŋa ni. Walla an ma haqqun cigindi. An ke la wallan kanne konni ken da. Alla wajuno. Idan wajunden turma dun ŋa na kitam maxa biranbe. Wajunden ŋa na hene. Amma wajunden turma dun ŋa ma timme hana maxa ɲimme tampinda nta ho surono. Kiyano ho gabano wajunden ta ho surono. A sabun ni maniya. Surmadu ma timmo maxa. Ma wona surmadu ko amundu. Kun ŋa na timme biranbe. O wajunden ŋa na hene. Sahih? Naam. A do wajunden xadi ɲammoxo ɲaana, hikima ɲaana yi. To a no ɲugonu da ko i ti yaxare, an ga na mundana waju, i da misale ɲa xo lemine moxo ɲa. I ti lemine a mandari katta habe ŋa nanti si halle menda. A da ke ɲa, a da ke ɲa, a da ke ɲa. Habe be ga ne hikima ŋa yi, a na lemme ke xilliya. An da gara na kuye go kini lemme ke. An da kuye ke kini lemme ke ɲaxalinte ke a ga te mana toŋu ɲa ni ga mungu, amma ti dan ke an bara an da ke ɲa, an da ke ɲa. Ma toxo ke ɲa na da na kunna na kundwa. Lemine ke ti kuye ke be ga kini ke ɲaxalo an ga ba an ta ga ke be hillana xati. I ti yaxaren xaxa, a taganten ga alhala be di, an ga na wajunu hera ɲa, an na butte ɲaxalinda an na waju. Amma na sunandi tanga wajunu maxa ɲimme tampindo, ko gabe wona katta hana. Mo gara lewu hana, ken baxa to na to wa wajunu. A ken do yaxandi ŋa me an ke ŋa tina ŋa wajunu. Wallahi sontu yitin ke an ke ŋa tini tanga wajunu. Idan, idan na kuya kinne hana. Walla ken ŋa an na alhala go ɲa, walla ken ŋa an na diga linŋe go kona da ma ga ɲaxali. Ken pallan na wajunden li ti tanga ŋalli wajunden ŋa na hen. Amma nan kusan da rando a daga yadi grana li ta kunna ŋaju. Keno kenya na wajunde kam mo. Ha? Grana li ta wonga jani kitamene. Ha? Are la do ko ay wonu ga ko kuma xara den kallin nan ke ŋaju goni. Kun sunu kawin ni ga munye kubenu ga ko ni nan tanga junde ken tar ne he. An ɲi me dan du lebu hana, an to o ma xaran kallin nan ke ŋaju. An na yaxare ke ma su nan tam ma xara, an yeren ken to kono ŋa. An na hilli ti hikima di wonne. Xa ɲi me dan du su lebu nan duguta. Kari ga na to to hota an ken koni, wo hotu di nan tan ken koni ya. Idan kunu ko ti wajunden daga na hene ke halle. An ɲi me dan du lebu nan duguta, ne yaxare ka lebu nan duguta. Wajunden ta ɲa na kundu. Aha, wajunden peti kundu ya. Man fahami a wajunden ga daga na ale hala be. Gella ga na ngara tunan dan ke ɲume wajunden tan hene. Allah wa ka ta dunu mundu. An ni kina ala hikima ɲa, hikima, a kinne ti hikima ɲa ide. Ka ta dilla ga ustaz ma kutte to ko. Len ka nga baka te da. An ta ken ten gana, maxa ɲimme tampindi. Ha? Awa tu keni émission ɲa ga dabari ke ganne maxa. Makamu. Émission ɲa ni ke. Kundu he tay. Ha? An ta kan nan lay. Xanga na ke ten kan nga tunu ke di gadi. Ti ke gar nan dangani wa. Wajunden ta ka se dun dar na ha. Iwa be sunna hana ma ke pes kan ti ten kan. Walla ken ŋa yaxaren di golle ŋa manari, a ga nta tankana lenki ŋa sugundini a ga muku. An ke na ŋar jolli taxu yaxon dumbunte lenkana muku a. A ken xaro soronde ŋa me a ro suge ŋa me. Sasa billahi alaikum ya lawo. A killuna di suge ke ma killuna da ken kasir ke. Idan ni wajunde hikima ɲene. A ro tegende kan ta daga na dome. Kan yaxaru xarin na ga waju. Yaxaru gono ayre ina kunda, ina kunda, ina kunda. Kene nan ɲa xelle bu kan yaxaru naxa. Ku he tay. Lebunde ŋa no, wajunde ŋa no. Make a he. الفرق بين النصيحة والفضيحة. Haka du summanna to hatan panke nuxudun kullaxu a do yagunde me naxani. Ŋa mundinna sere ɲagundi ken ŋa no. Ŋa mundinna sere ŋa ju ken xawa no. Mona ko a bugumedi. Qur'ana, a ri a na su ko mante, Suratul Nisa, na wutu gelli sora ke joŋa de, na lawara ma aya be ga ke halle, a hay sene kan nan kaga di al usra. Famin daga moxo, n xawa ɲana kan moxo, yaxun bakke ga na ri, an da i rono, a ɲana kan moxo ga, limoye ŋa ne no, soxe ga ne no, seren da karaxe nan xawa kan moxo, naburen nan xawa toxo konu maxa. So, aya ke se, sora ke sene ka kamma, gella joŋa de, na lawara ma aya be ga ke halle. A xa gari noqu su harini problème ŋa noqu du benu ke sora hay na likuɲa kamata. Ke problème da ron xawa na ɲa kam moxo, ken da ron xawa na ɲa kam moxo. Fami ŋa toxo do me moxon be, kore ŋa toxo do me moxon be. Aya ke sora ta ta kamma. Gella gana ɲa an ka sa timma ho siranga. An ga to a wa sere be digan xannen muku, Alla wa ko ni ken dangani. Ken xa gana waju. Amma o ku goni wajunde, a na hayan xoteni. Parce que an ga ba an tarni usulubu sire di, an tarni killi sire di. Sahari hanan pay kene ke. Gelli ke gana suro, alhamdulillah, wajunde ŋa da na ha a ɲeme. A wajunde na na hana kam maxa su gana lampiya. An ken dan ta lampiya, ma kan daga je tito na wajuwa. C'est trop tard. Kada lampini hotu wajunde nar ken kamma. Hillandi, wahjuruhunna, alhajru ni kannan xa Arabun xanne lugandi, attarku toke. Wahjuruhunna, kada yaxaru ku toxono ŋa, fil madaji', al madaji' jamu madja', saxu dingira ken ni madja'. Madaji' ken ni saxu dingira nun gabu. Kada yaxarun toxono ŋa, saxu dingiranun ŋa. Wajunde ma hona ya, an ga sahare tana wutu, har doxotoron kan na ke moxo di, an ga na ke sahare wutu a ga mana ya, na ɲilla katta hotanai. Ma ke ay. An ga ni 200 grammes ɲa, ken ga nto soro, i na tan na 500 grammes. A daga na ke ɲa moxo di. Sar kusana kamma, ke ani ke, ke ani ke, tambarti bunu daga moxo. Idan, wajunde ŋa moxo na hawille na kata kan nan xaxay alhajru, na toxono ŋa saxu dingira ŋa. Na toxono ŋa saxu dingira ŋa, ay gono daga i tani kan nan xaxay digame. A ga nda ga saxu raqe ŋa, maxa masala da batte no. Sahih? Ay gono xaxati manan peti ke ŋa. Saxalle maxa ŋa na ɲaana haxati mbe maxa diga liŋe kona dangani. Amma ŋa kapalle maxa. Ay gono xaxati, an ŋa kapalle maxunu an xanta sehena dangani. Ay gono nti ayi, an ŋa sehena dan xa ŋa kapalle maxu ɲa kuttandana xa. Ay gono nti ayi, an nan palle a koyne, an tan jo koyne. Ay gono nti ayi, an ne saxa texe, an ŋa saxa texe bane ŋa. Ay gono nti ayi, an ne kompe be di, buga nan daga kompe tana di. Sahih? Idan, ke su ka humanten li to anu digamen noxon. Ke be ga ni nan laqqen kute nan butay. Silami wo silami, an da men silami, an tagge maxa na ga raqqen kutume nan dangi bito sikki. Sehen bangen ni ke. Amma ke be ga ni sawran xiwaren ŋa, an da ga ne texe bane ŋa, nan palle koye, ken jara doy koy. Gelli ke ga na ga na hene, halla koye ŋa na hene, maxa yanqa nan daga texe tana. Na sabu ɲa an ga na daga texe tana, lemunu ŋa ne no, ku ŋa baka seda. Maka he. An toxo ga bane na ga texe ke, an pasunta lemunu ŋa da. Xa gella ga na ga texe ke ga nta ya ga mbugandini manna ɲanqa baka ken texe kamma nan daga texe tana. Lemunu ku xa na tu an pasunta kadun ko ŋa da. Soxo kompe ke noxondi texe tana ya. Ken nan pasunta an nan bugu tanga daga na kompe tana. An da xoto nan kiɲe degere go ya kadun kon na tu nan te an bugu kompe ke da allo ke kompe di. Ken xanne wo dinan ta kunda dun kon na tu. Kunna dun kon na tu minna an ga na bugu kanɲi mede na daga ka tana di. Kunda dun ko ŋa tunu ke de. Idan toujours ke be ga ne wa ŋa jogana ke ɲa dagana dagana. Amma maxa xusanta an pudinu ŋutu mbuguwa. Hoti di kagumen ga ja, i ni lo te ɲa kayu go da, ti ra ga ja, i te hada ŋana, kon di digamen pahamini, i ta ra ga ja le ko yoy. A ti horti nga ja, a ti daga taxi ɲa wutu, i ga munda na wa, i ba kumbi do di da wa kandi dinga hobo. Ni yo kullari pour ka bugunde ke soronga ngalli moxon be. Wando wa kande ke foromun xoren. A ti daga ga ja, i ti banu dan dalla kon nan danga baka se dalen. A ti daga taxi ŋutu. A ti koy men ti waxande ke di yiran buccunnu. A ti n xida hin xoro ndi a di. Xana mo saxa ma waxande ke bono ndi. A ti a gare ngara ngara tawu. Da ti n toxo ra men daga ɲen. I ti je ke waxande nda baka karno. A ti waxande nga a ga ro noxondi. Xadim be, ma kama nga fatin, sasa, yaxare ke do be su fati, Allah yarhamuhum. Amin, amin. Yaxare ke do be su fati, sasa. Ma yugo ke ga fati, yugo ke ga fati, a ga rege kane, i ma ga ray kadi. An da ti ho hawa to ka ga nen. A ti ni lo ten kan to kama. Sallallahu alaihi wasallam. Idan, toujours, kebe ga no, maxa yille nan daga noqu baane. Sasa, tuwanon coxe nga noqu be sasa. Yalo, Alla ga ti an na toxono ŋa. Nga to kuna fasari tan nan butayya. Maka wa juru na ka butiya. Kunde heti toxo, toxe ɲen. Imma na se halle maxun toxono, imma na kompen toxono, imma na sakalle maxun toxono, a wurnu ku digi dantantana. Hajurnu toxe ɲen. I ti yala a wa gemme an nan bugu kompen di a wa manta gemme. Hanan gumunte i ti butte ke ɲa walla toxonde ka ɲaana kompe ɲa nan ta ɲaana kompen kellan. I ti waran hadi a sahan cangano an Muawiyata bun Haydata al-Qushayri. أنه قال: يا رسول الله، ما حق امرأة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت. Maxa toxono, maxa butey, maxa nta kompen noxo. Idan, i ti ke hadisa ɲe kebe ga koyini nanti butte ke ɲaana minna, walla toxonde ke ɲaana minna, ɲaana kompen noxo ɲaana, maxa kiɲe sellan. Sella dun konna maxa. Amma hillandi gumunti, ti hadise wi maxa sana dunnan cahanta ke yi, a gollen kan cahanta ke ya. Fare sallallahu alaihi wasallam, soxe wara di kagumun naxa, a kuna nanti ntarni kagumu ku kompen di xaso, a daga duran dingira tanayi kan noxondi, a mari kagumu ku noxondi, 20 do bito nkabi kota a giraro kompondi. I ti xason kama timme, a ti xason ŋa ɲaana 20 do kabuyi. Idan faren da toxo ɲa, a ma toxi kompondi, a bugu nan daga sella ɲi, nan daga dingira tanaya, ka ke noxondi. Idan i ti ken kembente ho hana ke ya. Idan o na ti ho gara ko moxo be sahare ɲen. A ga na ɲi butte kera ga ɲaana walla toxonde kera ga ɲaana kompen noxondi. An ga ma kiɲe sella ŋa kompe tanaya. Alhamdulillah, ke a munu ŋuru wonga. Nxa hata jengana kiɲe nan tan nan daga kalla kenya walla mukun kompe ndogo fare ngara ɲa moxo be. An ga daga na nonga hontanga. Warni itte ɲen. Maka he, itte la ga wutu kompe nan na wuta raga nte wuta nga da yan kayya, an daga na yan kay nukutana. Sare ɲen. Maka he, walillahi al-masalul a'la. Sahih. Idan kompe nganta surono a gemme, o nta tini gon nan cute den, xa gemme an na duɲi dingira tanay, sahare ɲen. Idan, i da me soxe gadi, butte ke miyo, walla toxonde ka ɲaana ti kan nan xa tonŋu. Yala digame ɲani a ma, saxalle ma xo ɲani a ma manini. To anon ti a ta jini kata alhala moxo ɲa. Manni sariya nga tanna kafalle ma xon toxay. Warni silahul mar'atul wahid. Yaxaren xa gaja ɲoki bane be ga maxa do yugo ngana gaja, ken ni kafalle ma xo ɲa. Gaja ɲoke tana sunta yaxaren maxa, a ra ga yugo ntorono ma kafalle ma xo bane. Yaxaren ngana tu nanti kinarante soroni halle kafalle ma xo noxunga, ken yugo nta tuma. Maxa ɲime tampini. Amma yaxaren ngana tu nanta Alla wa karini di kafalle ma xo nga ni toxono nga, maxa ɲime tampini. Ken na maxa jigidun kute ɲa, a xo ando serenga ga janna labo nga nke maxa mara nga maxa ho ha maxa, a ka hinte ɲi mara ha ɲara ka tu janka mexe lemmente. Ana kam moxan kani. Ana pardon ma na demanden sasa. Parce que a ɲa solle nga kitten. Idan yaxaren xa gaja ɲo ken tuna iran kampe ke ya. Yugo suga kati, an do yaxaren ga gaja, an ga kati na yeren kute ta watu nanti Alla karni di moxo susu di. Idan, to anon ti gella ganani. Yaxare ke a ɲimme da tu kapallen maxun noxo an gana ken kutay. Awa sagene do halle, i ta ŋa yeren kutay. A na ɲa kan nan xaxay, an na sehen kutay kita. Sahih? Walla an gana ta ma jare sehe kutay, ma an gana yeren kutay tanni, awa sagene do halle, an da rawa sehene, ma an da yeren munda an ga tini ken tano. Gajaŋe ŋa do kebe, ma an gana ken toxono. Amma i ti yaxare be gana ɲi ken ta munda an nan kati ya yimme. An ke ŋana ta an da ken kapalle ma xun toxono ŋa, amma dema wa. Ma ke a he. A ken ta munda an nan kati ke yimme a few, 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 an ta ra munda nan ŋari. An ken ti sasa, an da ken, an ken toxono ŋa, an ta kapalle ma xun. A xa gana ken ɲa mundu. An nan maxa kiniya. An da demi hinga. Ken biren ŋa, i ta ŋa tugene katta mani ya laxen banŋe kita. A kapalle ma ke anta ken kutu de, parce que ken ta ho suro nan ken ŋa. Ken na ho kapan butin xasa ɲi. Amma ŋa laxe ɲa kutte kita. Diga liŋe ken ta xa jaabine, amma sarra kay nden tano de. O ga na ti diga liŋe nta jaabine, diga mbure ga nta jaabine de. Mana xa ga do ma xa ga liŋo ke be di soye ke do be an na ken ɲa kutte kita. An dan tirindi ke be jaabindi ho ga na na jaabi, jaabindi ho ga hayani. Parce que a gonu ŋa no i ga na du butundi yaxun ŋa, yaxare ŋa na tirindi hari dinan pi be, hay ke ti xaramoxo. Kumpe ti dinan xibaren ke an ga ken kiɲandini, ba kunda ti kun ŋa. Baka yeti. An ga dinan xibarun kiɲandini. Amma liŋo be do hu be ga no digamen banga an ga ken kutu. Mais kapalle ma o ka an da ken kutu tanda de ma, parce que a na yere ɲamunda. A ga na ti i ga na ken ɲa kapalle ma o ke be ga nta liŋi da an ga kutiya. Kota sawa ɲaana, an ga kutiya moxo be. Mais an na yere ɲaana ke be ga a torono, kapalle ma digamen ɲa ga torono. Man na mbugu kompe ke di ken ɲa ga torono. An na tuge katta yeren xa ga yi, la Allah ma ken ca hare ga na haju siranu. Amma an na ke su ko manten ɲa, butten bange, kapalle ma o bange, sawra ken bange, an da su ɲa ya ga konto kitte sar sikandi ŋa no ŋa. Wadribuhunna, tunkanti xa di katu. Amma kan katundi moxo. Tuwano ɲugono daga i ti kanbaro saden me haqqe. Sahih? Kanbaro saden me haqqe. I ti dallen ni kan nan kaga ko ta ko fare alayhi salatu wassalam. Ho ɲino ŋa, lemine ɲugo ɲino ŋa, ay gono ŋa tini, komo lemme ani, musulma galle walla tana. Faren da giri ko ta ko lemine ke a dalla mari, faren ti yala ma digame ke moxo musulma daga giri. A ga ra ti fare a ta ɲi sangana, a do lemunu ɲa ɲi sangana, ɲi sangana ti kanbaro saden ŋa. A da ɲi kanbaro saden ŋa faren xa ga ma. Alayhi salatu wassalam. A ti ŋa n paxa ɲi kanna, ŋa na toxo an katta xiyaman kota, an na maxa an tambon tugindi ɲa an katta ti ke kanbaro sade. Idan, i da koy nanti, an ga na seren jikkundina, a duga yeti, an xawa katti ti kandan xa kanbaro sade me la ɲara. Walakin tarisa biha kene kay, as-sanadu da'if, arantasa. Sahih? Idan, o na ti, kanbaro sade me la ɲara, i da tonŋu ko ken ŋa te jikkundi hoya. Walla hu be ga o ken moxo, amma o ku ga ke be ɲaana Kuran katte, fili ke be go maxa mexe ŋa noxondi. An ga na seren canpata, an ti na an da Kuran ɲa taxa, an da Kuran xaray. Baka he. Walla gondamu. Walla soro gono a di me, nasalullah al afiya, duran ɲaana ɲan jongini maxa, ti ke na ga katindi jane ɲe. Ya hi, ke ti yangan katanden ken bagen banga, seren katundi ho, ken ŋa jongina ya, ken ŋa, ken ŋa wurondo ke. Manne hari sariya ndi ga tangane daban kursini, maxa labo ken ko, maxa labo ke lingon da jondi. Parce que na sa wunya wa anta xawa, anta xawa, maxa labo lingon di daban jondi an ga na kursindi. Ka ta ɲene gonu maxa salon noxon da ga jongini. Ti ya kun katundi jane walla kompon noxon. Ken jamu ya. Ha? An a ta a ga ken ɲa, an ga ɲi hari ga da ɲoki bane ta ma jihad ŋa na gira ka ga daga na ti ken ŋa. Amma ya haru ya xallen na ken ma. Idan katunde be ga ni fare sallallahu alaihi wasallam. A da ko ni hadisa ande nanti wala tadribil wajha, maxa yeso ŋa maxa ken katu. An ga na ɲa ken katta maxa kati yeso ndi, figir ke maxa katu ken di. Maxa katu i noxon xa ga di. Maxa kati gijimun ŋa, yaxaraxu ke noxon xa ga, maxa katu non xa ga yi, maxa katu in kollon xa ga yi, maxa kati kitten xa ga yi, warni kusu xosene ya, doron mu daga na maxa kati kusu ya. Sahih? To anon ti katunden nan xawa kan nan xa ga yi hallan kambo. Sahih? Hallan kambo. Ken xa ga yi me tan na maxa ro noxu baane ya. Parce que an ga na ro noxu baane ya, a ra wa dirmini. Walla na jogi yimme. Idan an ga ɲaana noxu soxinto ɲe. Xa har ke ɲimme, i tan katundi ho ke ga ɲo ɲa, maxa suro yaxaren baane. An na hera ɲa ho ga nte tenŋa ke be ga mankan xoore bugandini. Ha? Misale di bare ya tete ŋa no ŋa. An na hera ɲa na mankan xoore bugandi. Hausa nu ga ra ko moxo be, tashi hankali na hakirin girndi. Na hije xoronda na ɲi ga anda kundunŋa. Na bare ɲa ga jin kundun. Amman kito, xa gemme. A da ɲi ga anda wututi bare ke. Ma ke a he. An ga bare campana doru, an ga yoku go walla medi doru. Ma ke a he. Ta itan nan kawa kunna na hakre ge girndi. A na tu nanti i na ɲa maxande di, a i na ŋurere ni ntan kamma. Sare a xalle mana ni ke. Amma ku xalle ke na katuma ga saxa ŋure, ho nu mi ga ra lakkun toxo. Mi ga ra lakken texe duyi. Ken ma koni. Na ŋuya katta xa ga hexa. Tuwano ɲugodu da ko i tu ho ga ti haddu ɲa nta xa wa nan dangi janu 10. Haddu ɲa ga i tu ho we. Amma honu kumpa junta no robinen kolla kito, dusin kolla kito, kuran kacce kito, telen kacce kito, anterin fili ɲimme kito, kun ko ni gara ho kita. I war hatta sanu. Hona katun ni hatta sanga. Na me ta sanu tuna katu kiya. Idan kumpe tayya. Katunde ta kebe ga a noxu jogina da ga kambe go sona ga hoy ɲana. Sahih? Ay gonun da ko i ti ke aya kan sabu ngani kebe wadribuhunna, i ti Sa'ad bin Rabi', a kan ya kan yuno Habiba, Habiba Sa'adu da katu, a ga da katu a haba kelli kata farenga alayhi salatu wassalam. Awa tille ɲaxaren pa inda Sa'adu garo nille ɲaxaren kine. Nka hay ga da henta. Henta da henta. Faren ti xa daga ni tambon tugadi, na henta xa gadi. I ga killen di, i te aya ɲa xa faren ti ndagi higiri kama i maxa daga tambo tuga i gonderi. Awa to da hira muru, xa Alla da hira muru, tambo tuga nta yaxare di kinana. Idan, i go gani yaqqe katu, sariyan katu ndenga tambo tuga nta di. Nxa nda yaxen karaga. Manda kitten koso walla hotana. Tuwano ɲugoti diya ntara gane tambu tuganta tuwa ɲugoti mayna girndi. Parce que sariya ngar haqqe be kina dangi kedi. Nge gane kitana ngana ɲaxe ɲaxen kara anta sira yaxe karna abada. Man kisi maro anga da kamina suda. Parce que diya gan xawo kebe gan xawo nga sura kananga. Anta me hillana kadi. Kini ke da hayla ngoy umma ri katta. Oy katta de, mais sariya ka tun. Ma, kambo da da ke bare. Ha? Aw umma ri katta. Oy katta, katta sariya ka tun no. O bu xalle ke na katuma ga kiti kempe. Ko ambe ko kiti baraway walla ta jogi. Ko anta kinye ken daraje, ken tadi. Yo, ko kita, ken ga na ro di ke ni ga. Ayena amma utu ta ide. Bo anga di ya ga yugo no ga ten bende ya. Ina hanken ko ya. Ko kita ga hanken ko ya ga wa mun dana. Na, ala kulli hal. Awa mun dana, an ko idan. Ala kulli. Sembe wo kida, ko ya ma. Anta gemme an na semben ko yaxaren. Moxo sufi da anta gemme. Xa di ngana ti wa an ko inda mi. Ken kito marande moxo ɲa. An ga ma Alla ko yaxaren ŋa, an da hankan ɲa ko yayi. An da shaytanu gillu ɲa ko yayi. An ma lampi ko yayi, an ga na tanga sariyan ko yayi. Warni katunde ken sariya ɲa. An ga na tanga sariya ko ne ko tambe an ta dungene sariya ke. An ga da jikundi kebe kamana ken ɲa ko inanga. An ga tu duna dun ko nu kunta dungene tay. Ministre nu ŋa no lenke, an no kuncu su ka humanten ŋa. An ga na ɲa kan ka sandi nda ku ministre nu wa. I na yugon tirindini, yaxaren tirindi, a kitten kata ŋa wati na katiya. Yo yugon xa tirindi, an kitten kata yabo. Jugement ta di daga nan cagan ta di 5 ans na ken ɲa ɲaana kaso ŋa. 5 ans ŋa na ɲa ken kata, a ga na kiɲe ku ministre ndi kirami. A ka kita soninka xaru kita, arno al halan kiron. A kinen ŋa sino kargi ɲaana kaso ŋa, nda bugu ken ŋa, nda xa yaxare kata abada. Duna dun ko non ta dungene tay. Amma sariya ɲalli ti katunde ke ya. Maxa ɲi sariya ke alhala ɲa kamma sado soxe ngarni. Mais a ku ɲi setane kille ɲa kamma soxe ngar ko tamba anta garni Qur'ane. Anta daga na Qur'ana moxo ke di. Anta daga na Qur'ana moxo ke di. Parce que o ga ndu ko ho gabe a de a kite kan nan kaga dinan pa min balaxu. Yaxaren ta yi dinan moxon tu, yugon xanti dinan moxon tu. Ken ŋa yaxaren ŋa na dinan tu, yugon ŋa na dinan tu, a xanta kiɲe ken place ya. Yaxaren cembento ɲi sahabanu ɲaxarun di, kun nan cembento kudan ku yaxaru yi. Yugu cembento ɲi di, kun nan cembento dan xa ho di xallen ma kiɲo kudan ke moxo ya. Duna dun konu, billahi alaykum, kahirnu ku benu hay kene. Yala i di yaxun ŋa kiɲo kudo xallun ŋa kiɲe ke be di wa. Kahirnu ku di yaxu. Yo, nta o yidi xallun ta kiɲo kudan ke moxo di. Yugonu ŋa di, jamane ɲugoy da kinda, wi yaxarun katta meni, katta kompo ɲeri, nti katta sella. Amma ku xalla ŋa na laji me ŋari, ma tangaro palandi xadi ŋara na. Ha? Mono alhala ke a surondi. Ha? Fare sallallahu alaihi wa sallam hajjatul wada'i ŋa. A sigi jamamme naxane na koni no ŋa. Hajjatul wada'i ŋa, fare ŋa da hiju bane be ɲa. A ti, "Wattaqullaha fin nisa, xa kanu yaxarun ŋa, xa kanu Alla yaxarun xibaaren di Sahih Muslim di, Jabir hadisan ŋa. فإنهن عندكم عوان, yaxarun ni mani bure ɲa a ga kunne. An ɲi mana yaxaren na xo mani bure ɲa, a bana yigandi na xaranŋundi na xo honda minna kinai. Sere xafu kota bane i na wutu na kinan ken ŋa. Butin xasan da xora yo. Sere xafu an na le ɲaxaren xaranŋundi, na xara la xoton tuga, na yiran siran kine, na yigandi siran kine, na saru siran kine. A ga kanto, a ga kato, a ga tenga sira kamma, bataran jere na diwa, an na wutu an na kine, a na daga sanga tay. Maka he. Faranti yaxarun ni mane buro ɲaxa, a ga kunne. Xa hinniya. ولكم, a wa xa kundaŋana, عليهن, yaxaru ku kamma, ألا يوطئن فرشكم أحدا تكرهونه, i maxa yenbane dambundi a ga texen kamma, a ga nta kebe munda. An ga nta munda sere su n kiɲa an texen ŋa, an ɲaxen xa ga maxa sere riti no ŋa. An ga nta munda wo n kiɲono, an ta gemma na kiɲana. An konpen no, an caxuraxe, an ga nta munda sere su lino, an ta gemma ɲaxen na sere dengeno ŋa, faren digan xanne ɲa. فإن فعلن, gelli i ga na ɲa, mana i ga na ho ɲa, i ga buga xa ɲamar xannen noxondi, فاضربوهن, faren ti xa di katu, ضربا, katunde ya, غير مبرح, katunde kebe ga heti jogindana ya. Kebe ga nta kitte baki gollen na, a ga nta kambe xosono, a ga nta tanŋe ɲitindini, a ga nta kedo ke ɲanai. ضربا غير مبرح, katunde kebe ga heti katundi jogindana ya. Faren da ta ko sallallahu alaihi wasallam. ولهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Awa yaxaru ku dangani i gande ŋa di heto a ta de ŋa ga kun kamma ti yo soronta ŋa. Ken na de sante ɲa Sahih Muslim di. Yere faren ma ta ga na semben ko ya ŋa, Alla wa katana jogi abadan. Faren ma ke ko sallallahu alaihi wasallam. A ma ta ga na ga na ŋa hanke ŋa biranbe, Alla wa katana jogere ŋa. Maka he, fare sallallahu alaihi wasallam, a ton maxi katu katunde be ga ni jogindana ŋa. Gingen ni ke. Usa sinira kita on di jogini de. Maka. Idan, saharun pay kene ke ɲa moxo adi. O joŋene wajunde, ken palle ni toxono ŋa kompendi. Imma sawra ke ŋa, imma ti digame ŋa, ken palle sariyan katunden na. Sariyan katunde. Amma o sa sinira ŋa mun dono gudde mura moxon be. Kella kente kente ɲani kente hemme. Make he. La a ke ɲimme juku hen xa watu a honu ŋa nendere ke ɲani. Ken ŋa he ŋa tu o gira ɲaxara ɲana maxa kitte lanta katene. Ken pinte ɲani. Sallallahu alaihi wasallam. Idan, yere be ha kene ke yala kuna tartibi ɲa kamma, ma a ha inta tartibi kamma. To anon pankanda ko ina tartibi ɲa kamma. An jongene kannan xa ga wajunde. Ken palle butte walla ken ŋa ina toxono kompendi. Sikkandin na ɲa katunde ŋa. Amma honu ti ke moxo an xawan xa haxatuni a rawa ɲana nta ɲana ke moxo xa gadi. Sahih. Warni fare sallallahu alaihi wasallam. Kota go ya buga garna dani Aisha nimraqa ada jangana yugo ada ken xobo foto ŋa yi. Faren ŋa ri sallallahu alaihi wasallam, faren ta foto munda alaihi salatu wassalam. A ga ra jangana ke hayna kompen noxondi foto ŋa sigi laxe ŋa. Maye sonna ɲille. Ay gonun da ko nan ta ga ra jangana ke ŋa ri foto ŋa yimme, a ma sa kuɲi yimme. Aisha ga ra faren ŋa ri moxon be. A ti fare nda mani xa ga ɲa, أتوب إلى الله وإلى رسوله. Ŋa tubini katta Alla, ŋa tubini katta fare ŋa. ماذا أذنبت؟ Nda kannan xa ga ɲa junubu ya. Fare an na ri ŋa an ta ri kompen da an ci killa ke ɲa. Fare an na ri ŋa an do min kuɲi na min kuɲi. Fare alli ŋa an ɲaxalinte ɲa do mirni katti ŋa lenkan ɲa so ɲille. Nda kan junubu xa ga dangani. Faren ta dangana di ke foto be hamma xa jangane ke. Sahe, ay ta da bugandi bakano ŋa. Ay gonun ta da ɲa fasonu tana ya. Shahidu ni kan nan kaga faren ma jonge wajunde ŋa yere. Makammo. A da ti henya kuto ay ta yere net ama jonge wajunde ŋa. Idan hajunda ŋa na rawa gemme. A go ko te go ga di fare sallallahu alaihi wasallam. Sunanu Nasa'i da tanandi. Ko tay goy ay ta ti wuro ɲani. Fare alayhi salatu wassalam a ga ro hadisa ke gillendi, walakin na de honde. Ada irame be ga ɲa da ken bugandi na banen bahi, na honne ɲa i xen xengal hala. A ga ra simma nanti ke xen ka gira di iramun ti ta di te hono londi a mullimbugu. I ga ga i buguda halle. I ga buguda halle fare alayhi salatu wassalam a daga ma gargana Baqiya Madina qabran kanu. A di kittu tunno ŋa, ta siko a wa duwa na duwa ngille ya. Alla halla ko a garna garni ke ga di tanjoni. Faren di hayna, nxa i da kama. A gar noxu be ta na ta Aisha, a tan ci kindiyawa. Sahih. Idan, Aisha ti no ŋa, fare ŋa, falahajani lahajatan. Ay won ŋa tini falahajani lahajatan. A di ɲonto i gijimmen du kundu, mi gijimme ke ga dikkiya. Sahih. Idan, yere fare alayhi salatu wassalam, a ma jonge wajunde ŋa yere. A da mani koy, Aisha a da butte ɲa koy. Amma fare mi kitte ŋutu ne yakke katu kundu abadan, a ma ken dabari. Alayhi salatu wassalam. An ga to kuna ani kubenu gi yakun katta kuɲa ni goxoru ŋa. Ma man kore kan ya gare ranta jaman na jondi, nxa ke ana yaxarun kitte ɲa di. Ke be a ga tina yaxarun kitte ni da, ya ni sire sire. A kumbenu ga yaxarun katta wurondo ko ya ga me sire ka punta. Warni sare anda katunde limiti ɲane. Idan yere fare ma jonge wajunde ŋa ga gadi. Ali ga ga radiyallahu anhu ko tay ga da Fatima ware me fare ndaga. A da ni Fatima konpenda Ali intano ŋa tana min na ga ta misiden di. A daga da ɲa saka misiden di. Sella te a tete ke kundu. Faren te qum ya Aba Turab. Giri so juron paba. Ay ni Ali xilli ke toxoy. Ali ta lingi da dinan ta toxon tusu ko manten. Idan yere Fatima da Ali ga so ni may. I ta ma jonge wajunde ŋa da konpe ɲa toxon nan daga saxu misiden. Idan hinu ɲa moxon da hawatuniya. To anon tara wa gemme an nan jonge ti ho ho kane. Xa ho siren ken ni kan nan xawa ken ni an nan jonge ti wajunde ŋa ken palle toxonde walla butte ken palle katunde ŋa. Naxatandi Alla nta ken konni warna Alla nta ken munda ken ŋa ni warande ŋa. Waran ama i ti ken ŋa naxatandi ɲi gan xawa kan nan xawa xay. Thumma talliquhunna, saga ken palle ga da yaxarun ŋa. Mais Alla nta yaxarin ŋa le konni sere dangan. Ari hadisan di, abghadul halali ila Allahi at-talaq. Halalun toujours ko nin tenga kata Alla ken ni warande ɲi. A da dangandi den xa ho gani halali, Alla ganta munda warande ɲani kenga. Walakin tarisa be a kene kay da'if, la yasih, hadi sahante ta lam kunte ni. Alla te fa in ata'nakum, gelli yaxaru ku gana ga kumbatu, i ga dunga ta ga ɲama gannenga, fala tabghu, ga maxa murindi alayhinna yaxaru ku kamma, sabila, killeya. Sasa nda gare nga jo a dunge, walla mbuta a dunge, walla nda kata a dunge, an kana ti inta ga to kona ga ɲi moxo be maxa ɲimme tampindi. I da nta xarno moxo ga te nga kita mene, i ke anda hagundi, i wa ɲana kunde, Alla ti xa maxa kille mundu yaxarun kamma, nan ta ga i torno na dimi na buganda ga dudi. Inna Allaha ghayra Alla kana Alla ɲa aliyya kallankeya, kabira tunka dareya. Fare sallallahu alaihi wasallam a da ho ngari kotay goya. A wa yi ni komen katu fare li do halleya, a ti kanu Alla na toxono ŋa. Se ŋa Alla di an ken kamma dinan ta ke komeya. A di halle ha da ni fare ɲa, a ti fare nda horo Alla dangani. Ha? Fare nda sere ngari komen pata da hata bakai. O ku xallu ken ta di ti xara warana honne buga di yaxar ne ke jamante ɲan. Ha? Komen ɲa hay fare nda kama pata nan ta maxa katu. Amma sere ni yakken tintin bano ku jonda kan di ti xara wara. Kira soron toro kanda na honne ra yonkini. Surtout an ga ne honne nta manda an ga ɲa kan kalli sere nta te kun. Honne. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Idan, ke aya be hakana ke Allah subhanahu wa ta'ala, seren do yaxaren liŋen ŋa ne hakatin be Allah da ken kiten ko. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Hillandi an do yaxaren ŋa na soxi me hakatin be yaxaren ŋa la hiballan Allah da ken xa saharen ko. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Sikkandi i wo ɲanda la hiballa yaxaren ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. Idan, yereni kannan kaxaya, naxatandi ɲani ke ya. Ken ya, yaxa ɲemmun pilli gajaŋen dallina. O nta tu to hunna ko xama. Hin xoto. Sasa sariya ŋa solution mundunay. Amma dingira ɲugo ɲino ŋa, nta mundana dingira ke koni. Ku benu ga no sunna gumu ɲen tonŋu ɲeni, amma hame a bi cinnen ti maxa. Koto ta hunte hotu tona groupe go dabari sere be di yakke ŋa na de gaja kunna daga kata kama. Nti na groupe dabari. A jalla ma ti wa in khiftum shiqaqa baynihima. Ti subhanallah. Ken jahila ko ken ba. Ha? O ku, o bana groupe dabarini. Tona groupe go dabari sere be di ka go menga na wara me. Ona soro ni buga ni na daga diga men dabari. A ken ŋa aya manantu. Tuwano ndaga diga muhilli. Hanangumunti kena kata yigondo ya garenye. Hillandugumunti kenta kata yigondo ya garen ŋa na kata ummaton tu ko mantenye. Nxa konu na ummaton tu batenga kenni kitana xorenye. Silaminun kitana xore. Hingana xoti yigondo ya garen naxa o konta tunu tonŋun na ko gama. Tonŋun ŋana yigo ɲama xa o wa a kabana toɲengundenŋa. Tonŋun ŋana yaxaren xa ga maxa. A na ke ɲa moxa di. O wa ga kabana nanti yigo na maxa toɲa. Amma sasa ɲin xote wonta tu tonŋun na ko maxa. Maxa ŋa bo. Be su yi xallen konni. Sasa kitana ŋa soro hilli bugandini. Awa bane bugandini yigon corondi. Na bane bugandi yaxaren corondi. Amma ku soro hilli be ha kene ke a na ɲi wa yaxu ke xibaren ceda. Gajaŋe ke ho gabe i wa seda. I wa yaxu lo moxon ceda. I wa tuxaxa yaxallen mun pilli gani kebe ya. Yigon xallen ŋa, yigon tu yaxaren xallen ŋa yaxaren tu. I wa sayan kiten xaxa tu jahilunun taraga na wuti de. Ku benu ganta ho ho tu dinan di kumpele. Ku benu ga dinan kiten tu i jukkun curu muɲe ŋira. Nxa o ku xallen ni kan nan xaxayi ko xanton ni yaxaren corondi moxo sirin ke. An ke na daga. An ke ŋa dimina ba ko di non. Yugo nxa soro dingana giri no ɲinti gille ti ke a daga ne ga dalla i wa tunu lenki. Ya hi kenen daga me katwa. Sahe. Hara ganen ku soro hilla gande ha kabilan pi gallo ha kabilan pi. I wa yaxun kiten tu, i wa sayan kiten tu. Kitana ŋa ku hilli bugandini. I gana daga, i gana gemadi nanti na yaxun curondiya, i kiten ŋa dunkare. I gana gemadi nanti na yaxun bugandiya xa ga di kiten ŋa dunkare. I go ŋana tanta baka da gare ko. Ku soro hilli gata buga buga. Yaxaren ŋana tanta baka ken moxo bane yani. In soro hilli ga gemu hoho di, warni giri kitana ɲe. Ken ga ti in gemu hoho di, i soro hilli ga gemu a bugu a bugu, i ga gemu a ro a ro. Amma i ga ma gemu i ga na me soxiya, an ta wutere. To ano ɲugo ti ayi, i nda gemu nanti yaxaren nan curo, kiten ŋa ɲana ken kamma. Mais i nda gemu nanti yaxun nan buga, kiten ta ɲana kamma, o na ti kiten ŋa kamma. Ko deppen ni ke. Amma to ano ɲugo ti gella ga na ɲi. I ga ma giri kitana ŋa ko hay moxon be islami kitana dura ganto maxa. A giri yaxaren ntoro gona doru ŋa, walla a giri islami ɲimman ko ɲi gona anda hay himpay bonno. I di ra kella noxondi. I ti kun kiten ta wuti de, i nda ta mbugu, i nda ta ncuru a wa wuti, mais i nda ta mbugu, kiten ta wuti de, kitano hetiya. Sahih? Warni farqu ni kan nan xara, yala wakilu ni ɲani ma kitana ɲani. Gella gane soro ku hilli gani wakilu ni ɲi, i nda ti warande ɲa do, a ta gem. Sorondinde la gemme, mais warande nta gemme. Nxa gane kitano ɲa gane, Alla ga di giri aya ke noxondi nanti kitano ɲa. Ken bire ŋa i kiten ŋa gemme, i nda ti yaxun nan buga baka. I nda ta ro a warno. Usman haxatin ŋa, radiyallahu anhu. Ay gonu nda koy nanti Aqil imme ani, Aqil bin Abi Talib. Ay gonu nda ko ay nanti Aqil remme ɲan. A da Shayba bin Rabi'a re ɲaxare ɲa. Sahih? An ga na ŋa do hono tunu Utba bin Rabi'a, walakin wo gabe da kebe kamma, Shayba bin Rabi'a re ɲaxare a da ya. Yaxare ke ɲa haxatu su kine ke ga na ro a kamma. Awa, waso ndigamu ɲa konni. A tini, أين أولئك الطوال الذين رقابهم كأباريق الفضة ترد أنوفهم قبل أفواههم؟ Yugo ken da haxatu su a wa tini, yugo gillun na minna ga. Ku benu xannen ga xoyi, karsuxullen ta sallen moxo. I xannun gillun ga na ga xo karsuxullen ta sallen moxo. Ku benu i ga na jimmi ni nuxunnen ga rono i raxen kane, mana i ke soro kuy habanu, Utba a do Shayba, soro xantun ɲa ni, I xannen gillen ni, i nuxunnen xa ga gillen ni, i haram paren xa ga ni, a ɲi waso ni kine ti ken ŋa. Kine ŋa na ra xa du fana ti, yugu gillun na minna xa. Ku be nu xannen ŋa xoy xan suxullen ta sallen xannen moxo, nuxunnen moxo. I nuxunnen ŋa ro jindi i raxen kane, kun na minna xa, ku yugu haram paru xullu, wo gemunto. Haga ni su kine ŋa na ra waso no kundo. Kota bane kine la kamma ti, أين أولئك الطوال الذين رقابهم كبارق الفضة ترد أنوفهم قبل أفواههم. A ga ta dangan هم عن يسارك في النار. I wanno gen dimben. Riwaya ɲugo ta ti dangani warna da ɲi kara. An ga na daga yimben da an ga ɲina kan, an ga yilli ɲinan kan an no gen. Yalla nga wasono ti kuɲe. Soro benu ga kara yimbi dum, yimben gollen kam, an ga soni nga ti kenye. Shayba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a, i kara kan nan ka kamma. Ma'ruf a kinjenni. Kega ɲa biran be man ka gan ci go Usman, a da Ibn Abbas gir, Ibn Abbas ni yugon cerenye. A da Muawiya gir, Muawiya ni yaxaran cerenye. A ti ga daga an ki tukundi do me na gani. Ibn Abbas tun kuna ta alle ngana daga ni hatame, ya kunga baka. Muawiya tin jenta soro hi kirsu hilli baka me Quraysh noxondi kundu. Ko daga na wona alhalan pay. Idi moxon torondi Usman ta ga na ga kanda kiti ti ho, a ga kiti ya kunna na ga kiti nan tu ya kun bon nan bugu. Ana ga galle ɲa kamma. I ga killen daga na i gondi ya ke i gemu. I me rasulu ro do be na gani. I ni ra kente he. Muawiya ro Ibn Abbas gar no ko be. I kunga kuɲini ni kenne i ni ra kente ga gari man wara i to gemu. I sage nan daga. Makke a hewa. Hoti i ga ni dira ko te goya. I di ya ke sore nga mina ga i di tamuni jonge nga ti ya ma mana diga mun ko ni da. A ti i daga katta ya garenga, i ti nke an da mbiyen denge nalli. Nke xoni ɲa sere buren xanke na ɲa hore, yan bin baxa. O ku be mo amba sundi ga din ta hundi ke jonge. A ti ya garen kada han, i lingo. A ti i ti 10 heures jonge, a ti ti ba sunda de ga sai ga ta huno ko be. To, ti du kundu ɲa nga tu ba ndere i ti ka salamu alaikum. Sada ga dugu ta na digan kanu nga nke di ɲa kan jonge ɲa ya o lingo. Sasa kundu kada kira kana tungo lingo. Kasan fi me. A ti honu toxi kambo ɲa ni dimina ma ga mi ili mun gini da nani. Ha? A ga mengi mu honta kammo. Tongu nga ma, tongu nta ma, ken to e hinga na bono wa. Est-ce que a ga menda gemari ke wadi wa? Ha? Ken ta di ma ɲi me tambindi. Ali ga ga da soro hilli ti daga nan nan tin daga ti ti ya garundo me na gani. Idan ona tikkeni kan nan ka ga yin. Tonŋun do gare ŋa ma bange bakka me de, a gemme kitana na soro hilli dinŋa kitano ɲani ga gemu ho ho di golle ŋa ɲana ken kam. Saye, amma o kuna ke gemu tone ahlu sunna wal jamaa. Nan ta go yere nanti a wada mu wuti karsa di a ken ŋa me. Kara ga ni rome din ka walla ga ni guman ŋo yonkin kutu. O ko an ya ke ro burondi na bugandiya. Oli to ho ndamino kitana he to ya. Allah ti wa in khiftum gella ga gana kanu. Shiqaqa, soxe ŋa, baynihima, i do me naxa ne. Ay gonun ta manan ni kan nan xa shiqaqan, tille sulin ni ke ayi. Walakin ɲam moxon da ɲa shiqaqa baynihima. Man ni gara soxen kiri shiqaq. Warna a gara me soxe toujours an ken na munda na ho a ɲa kebe ga banen tampindi. Makare. An na munda toujours an na tampe ɲa kinen. Hillandan do sere ngara me soxe, an na munda an ken na ɲittete go, a ga ɲittete go ya. An ta munda ga ɲime kam. Gella ga gana kanu soxe ŋa i do me naxa na, gonun ta ga gana tuyi. Fab'athu, xa xindi, hakaman, kitana ya, min ahlihi, gelli ya, i gon ceren ŋa, wa hakama, a do kitana, min ahliha, gelli yaxaren dunkonun ŋa. Xa xindi kitana ya min ahlihi, gelli gon dunkonun ŋa, wa hakama, a do kitana min ahliha, gelli yaxaren xa ga dunkonun ŋa. Yere Allah ma ti wakilunu, a ma ti nuxudun xullondano, a ti kam moxo kitano. In yurida, gelli i hilli gana ra muri, konu hilli gana ra muri. Kitano ku hilli gana ra murundi, islaha, sirondinde ya su, yuwaffiqillahu, Allah wa maxa gemme ɲana, baynahuma, i hilli do me naxa ne, baynahuma, konu hilli do me naxa ne. Hanangumunti, kitano ku hilli gana sirondinde ɲa ra muru su, Allah wa maxa gemme ɲani do me naxa ne. Mana kitano ku hilli wa gemme digan bane. Hillandi gumunti baynahuma, kitanu killi ga na sirondin na ɲaramuru, Alla wa gemmallen maxu ɲana, yaxa ɲemmu ku hilli do me na xane. I ti warni kuɲa soxinten na me, kitanun coxinten ta me. Sikkandi gumunti, i ti in yurida soxenta ke di kitanun pillani kenŋa. Amma baynahuma, a ɲani hilli su ya. A ɲana kitanun pilli, a ɲana ɲaxa ɲemmun pilli. Warni kitanun pilli nda gemmu mani na no. Yaxa ɲemmun pilli xa wa gemme. Ma ke a he. Idan kunda fasari hilli susu ka humantenŋa. In yurida gelli hilli ga na ra murundi islaha sirondinde ayi. Yuwaffiqillahu, Alla maxa gemme ɲana baynahuma hilli do me naxa. Amma axa kungarni haxa timbe, axa kitano hilli ga daga nan kembe gani yaxaran kerenŋa. I tan nan daga dimin nan bugodi. I gon xaxa soronti daga dimin nan bugodi. Sasa kulli maniya, kulli dimin na bakke ɲe. Kumma sirondinde ra muru, kunda dimin na bakke ɲa ra muru. Amma ngari, yaxu, o taxunu na sirondan xa, o ku sonin kara, o yaxunta, njongen po gabe, yaxu ɲambonno. Na sabu ɲamani, o do sirondindi ŋannen ta taxunu. Ho gabarni Abbas ntadi. Yaxare ke dallo kamma, lenki ke a tonŋun konna dangani. Ko gana ti a yugo ke jamanten di de, honne be ga maxa ke ɲanda hoy, lenki ke a wala a ɲanxina dangani. Ma ke a he, ko do sirondinde lo ke di. Ke ti a tonŋun konni, ke ti a wala a ɲanxini. Ke a tonŋun konni, ke xa wala a ɲanxini, wa me katta yaxun ŋa bakka ma ke a he. Ke duro ɲani. An da kan jonŋe xa xa ŋa ro kuma xa nan ta xa ta jonŋe ŋa yaxun to. A xa nda ta jonŋe ŋa ho ho dimina. Ho na gilli mena to xa ma duguta. Ho ho butin xa kan ta ɲan ho ho butin baka. Parce que Omar ti sirondinde ya. A ga daga ti sirondinde ɲan so Alla ma gemme ɲana xa do mena xa. Parce que an ga ba xa ga daga ti sire ɲan. An ke ntar taw, ke bane ntar taw. Bane ŋa na taw wonne setane ga ne rona da an ke ŋa daga ti sirondinde ɲan. An ga tira daga nin ke dan ke magaja. Ku benu ga gaja wor kuɲa na xa. Kam mo ga no ku ga gaja na gaja lemuy. A ga ɲo ga linke dan ke gaja ŋa ku ma rini mene. An ga kalmen dina ta gane do halle. Amma ke daga ke a sene ke ti ga te hadangan. Inta hasoy ga bilan ta hasoy. Han ke ɲani kita. Idan ku benu ga xawa ya mun jonge ɲana mo na to. O ku ga mali ni ke be ti ke ana ha ba ya do forcé. Kundum pede. Yere ken ma kono dangani de. Kebe ga hitu, a yaxun kiten to, Alla pintu, ko an xawa taxunu yaxun jonŋen ŋa. Mais xabilan xawyu, soro budanto, i daga na kuɲa taxundi. Ti terenta te nero ku ga he. Yaxo ŋa dungunu. A? Yaxun bingana to kuɲa maxa bonen ta, amma ŋa ro yaxunu ku jonŋen ta hi surondin xadi. Mona kirsawu ke do hoye ke a bugadi. Surondin na ŋa na do soro be ni tunte ŋa nanti surondin do kunna, kunna surondi. Bonondinden xa ga na ri xadi ku benu tunte ŋa ni o na kun kalime nanti a kunni bonna ni xa maxa ke dabari xa ɲa kunna xa ɲa kundo. Manni duna dun kona an ga na daga ministre ya, ma an ga daga président, ma an ga ɲa hoye, an ga mutahaddisu ɲina maxa. Kebe ga sehena a place ndi, ti porte-parole ɲa mi ti mani, i France xannen di. Ha? Manni ga sere duran xerexerene nanti ken nan toxo sehena batten di. Amana ni mana haxatuna ŋa ɲini butte ŋa yimme ya, a ga na sehe so a wa jaragini. Haxatuna ŋa ɲini la samme ɲuga yimme, an da sehe so a wa jaragini. Haxatuna ŋa ɲini higo, an gar ɲa an buga ke laxen do, wotana na ko pour que a ken na maxa jaragi. Ke ga na ko na nda bono nda ken ɲimira na na moxon curo nda na kunda na kunda na kundwa. Itini a ministre mutahaddisu ɲa nda ke ko. Ma ke a he. Amma inta tini ministre ɲimme nda ke ko. Président nan ke nda ke ko, xa inta tini yimme nda ke ko ni. Hari ga na tami hona tina ya yimme ho, a dan ke go na kundwa, na kundwa, na kundwa. Idan yere manne Alla ga ma ti, xara ya ga ɲamun pilli wara kompe ndi menu nge madi. Parce que me katunde ndo hotana lono yerengu. Dingira ɲugona nga ngalli ti a ga men daga gema a yaxundi. A ga ɲi mera ga surondini, an ta ki ɲaga kunga mene. O na to konun xawa taxunu yaxaren cexenga. Kubenu ga yaxaren cexe ɲana do yugon naxa, in xawa kan ceran pasoni, in xawa kan diga mo xa ga konni. I do kan ŋannen kan xawarini taxu ma ke so an piya noxoni. Wallahi, hora tini lenko hajar su be di. A ma liŋi ke da, nxa, an na ɲaxe ŋa na gaja kota mbe, ar no dan kisi ke ŋa, an ŋa tunu nan ti lenki da game na hantenta. Ma ke a he. Hadamaren me, an na to yugo ko yugo, an ga na tore sella ŋa, an butte morne minna. An kompe. Yugo su butte ŋa xa sa sella ŋa, manna li kompe noxo ɲa. Ken ga hanta morni. Maxa hara ɲimme tampindi. Amma kompe ɲanda ɲanke maxa butin xasan dingira ŋa wa duwa nanda. Fare sallallahu alaihi wasallam an pasinke, an pasaxa kuncu, an pasunta be suya. Alayhi salatu wassalam. Jibril garay, a ga ti iqra, qara, a ga ti heti qara ŋa na da mondo. Ta hillo ta sikko. Ken palla ga kebe yanqandini katta wahayu ken paxati ŋa da yanqandi. Ken ŋa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Faren di tampaka katta minne. A daga katta Kuresi manko ɲewa. Ma daga yigu xoro nga taxunu nuxu be. Faren da minna mundu. A ka gume Khadija da Khadija nuxu mundu. A daga katta Khadija. Zammiluni, zammiluni, walla dassiruni, dassiruni. Xadin kufar, xadin kufar. A wur kati ya ke Khadija. A haba tugunne wano ŋa, ken ŋa ni Abu Talib ya. A xabila ŋa no ŋa, a gabe ŋa no ŋa, n xa wur kati yaqqe ke yi. Nan di gi moxon ko, mani ndan kita, i kanu du kamma di moxon ko. A ga di moxon ko nuxu be xa hayinde Khadija ga moxo be ɲaana. A ti Alla nta ɲagundi, na Alla nta Alla walla ba. Abadan. A kano i na ti luntaxundi ti mani diga linŋe. Maka he. A da ti luntaxundi diga linŋe ŋa. An ga sunkuncon ni, an ga sere tampinten de mana, an ga mukun de mana, an ga fuqarun de mana, an ga keɲana, an ga keɲana, Sahih Bukhari jonŋa de ŋa. Bara faren golli sur ɲugonu kada na ɲagalindi. Ke hay golle ŋa da killuntaxundi ti digame ŋa. Nan taga na killuntaxundi ti ɲangollen xaga taga ɲa kunda, on daga Waraqat bun Nawfal banŋen ŋa. Igu xasa ɲi ke ŋa haqirante ɲani, a da kitabe dunkoni ŋin xara. A daga a da moxon ka, a tanga xille me ke an da kita de, a halle na faren killuntaxunti gollen ŋa, digamen ŋa, a saga killuntaxunti gollen xaxa, warni sere higo gana kita, an buga haqiren di wucinne a woto xote ɲen. A da wutu a da daga ke xanu kunŋa gadi, nanta an ŋa xille me ŋa ke an da kita, na kunda, na kunda, na kunda. Pour que ken xaso ho kappa maxa killunga taxunu moxon be. Ken xasa dangana tangara kebe ko, a ti gunda lemma be gani yankana Musa kamma yeni keya. Sahe, na tanga an coronga na mbugandini hakati mbenga ni ngalinteya. Allahu akbar. Na tanga an pinga timmeni jondi, hari nga ɲana lemina fitinne ken pakati nga nambatu. Allahu akbar. Waraqatu bun Nawfal kada killun kalmendi. Fare alayhi salatu wassalam, ari, Quraysh maxa tu kebe ga da kita, a killun gira ɲa kunda ɲa kundu. Ya kenda suturi na killun taxundi. A da killun taxundi ti digame ŋa, na killun taxundi ti ɲangolle ŋa. Amma ku xannu hi ga nan kita an ga na ri. Ndo seranga kete, a kun, an ga yibe. Ko ta sanjin ke a way bana yere. An melle mun ga sellanga. A ga nan ga yibe, an ta suturni abada. Ha? Idan to an da dalilin wudu ke ayi. Hada maramme. Yugo ɲa ga nan ŋa. Killu gille ga nan kita sellanga. Tampe ga nan kita sellanga. Kanne ga nan kita. An kinton do mella an ta taxunu nu kusuma minna. Man kompe. Man ni tibabu nun noxu killu, Alla ga nta killu gille ɲaana an kompe ni non. Alla nta killu gille ɲaana non ŋa, maxa ɲimme tampindi. Hari seli ŋa ɲa ga na an ta xalle mante tenga, ga na an toru na, an ga na koni dangani na soro ɲa tina ga. I wa sahana, hara ga ka ko korna ga ga sana wurondi ta hakke be wa su sahana. Illa ŋa na kare wa ga li tribunal ŋa. Na sabu ɲa mani seren killun nan xawa taxunu an kompe ɲa di. Mais an kompe, an ga to haro soninkan taxu, billahi alaikum, monan ke heme dangani ha. Nke dan ke ŋa me kamma ka banendi. An ke ɲa kan ŋa ri sugunden ta gilli min ke ko hati. An ɲa kan bala on ta gilli manda tun ga kan kana golu dunya ga ɲi miyani. Ba ke he. Ko din na ŋa ri ko tay goy. Ti zulanti na mo, a ti li te hoya ko ɲaxarunda. An ka se tinga ke ma, a ke ma, su xalle ŋa ren pa ŋoranta bane terin kana. Wa walle me. Ntin jani. Ay men wani. Ha? Nke ti kenga. Aga men wani kenga. Mona ko ni me da, o su gana ka se dun terin kana, o na terin ka hakati bane ya. Walla ho ni xallen di mine na ɲoron dan taron pakenga. Nke matan na wara nga terin kana. An yi mana walle, an bane na wanna terin ka. Xa kanun goran ŋa na daga hara xalle me kuɲi nan killun gilliya. Ke xalle ŋa do, ke xalle ŋa do. Parce que ho hatini i ken ta xallen terin kana, ken di honti ke maxa wa. Ken da do dinkan xobo, ken da dinkan xobo. Kusuni na seren killun girindiya. Haramaren men killun nan xawa taxu nan kanya de. Kere gare, sere be gan xawa nan killun taxu nan ɲa kenyen. An ɲaxen ŋa man killun taxunde, killu taxunda nan tanga. Digamen ko de penni ke. Sahih? Idan, mono o do yaxun nan gemuwa, o killu la ga taxunu moxon be. Soxe ga na rono, masoron nan gira i ro di gemundi. Amma n ga na ɲa basaran pinɲe nanti a, i dan ku digamun ga ba toro kuni, masala digamu ɲa kunu do kundu. Ya akhi, Allah nta hortini Qur'ana di kebe na han xoren ga he. Kebe na han xoren ga na Allah na ke ɲartini. Sere su nta ketu, sere be di yaqqen ga janten ga he ti lenki. Lenki dimasun kota kay, sere su di yaqqen ga janten ga ni lenki. A kama ŋa to da tungu ɲa, warni tampe be ga yonki ŋa watu. Yaxare su ga di kina ga janten ɲa ga na watu, nu tampe be ga sondome ŋa watu. Sare ɲa na Allah ga da ka ga da ŋani. Ken palle tunkante, inna Allaha, gira Allah, kana, Allah ɲa, alima, to ana ya tu ho wanda minne ya, khabira, ingana ya. Alima do khabir, alimun ni kan nan kaga misale de, an ga tu keni arjo ɲa. Kan ta fi gar hube kawma me na dabari arjo ke ya. Khabirun ni kan nan kaga ken ga fi gar hube koti na dabari arjo ŋa ke ɲa moxo di. Idan alimu ŋa sellantu, walakin khabiru ŋa noxon tusu ka humante ɲa tu ka hina sellan. Idan kebe gani al usra, koren xibaren ŋa, a gen pampay kene ke ay Suratul Nisa di. Allah nda dimasuro koy, wa jongene tawhidin do jikkunu ɲugono, a do kitu ɲugono, ken palle Yahudiyanun xibare. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina Muhammad. Muwafaqan ba sungan.